Bien sûr à tous les amis, c'est Dylan et Océane et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo, sur notre chaîne YouTube et aujourd'hui nous allons vous montrer comment faire du slime fait maison. Bon, je dis fait maison, voilà comme ça. Bon, je vous laisse... Salut, moi c'est Océane et suivez la chaîne sur le petit i en haut à droite, que ça soit là ou là, tant pis. Et puis suivez-nous, c'est Dylan et Océane. C'est parti. go. Alors pour commencer, nous allons vous présenter les objets. Donc ça c'est le verre où l'on va Fais vite, faire le slime. Ça c'est le remue là, pour remuer. Ça c'est une boîte pour mettre. Et puis il y a différentes petites paillettes. Donc Océane, pouvons-nous commencer? Parce que... Oui. Oui, désolé, on va faire un peu vite parce que mon téléphone il a presque plus de pourcent, donc voilà. Donc allez-y. Alors, pour commencer, nous allons mettre ce que tu veux. Ah, ça va me faire le mien. Ça va faire le mien. Donc nous allons commencer par le mien. Ensuite nous allons faire celui d'Océane. Ce sera pareil. Il y aura plus besoin de faire une autre vidéo parce que ce sera le même. Donc waouh, quel beau slime. Vous nous en direz plus dans les commentaires. Maintenant, suivez-moi. Je vais aller le mettre de l'eau. Bon, moi je peux pas trop bouger parce qu'il est en charge. Donc attendez, elle va revenir. Elle va revenir. Oui, il est en charge, c'est pour ça que vous voyez un fil. Oui, donc là-bas c'est ma chambre. De mon frère et moi. Donc me revoilà. Ah, il n'y a pas chaud. Donc nous revoici. Donc après, là elle a mis de l'eau. Ça. Donc là elle a mis de l'eau. Ça donne ça. Donc nous allons mélanger, c'est ça? Oui, c'est ça. Donc c'est parti. Et ceci pendant 5 minutes. Enfin... 5 minutes c'est une expression, voilà, pour dire pendant un peu longtemps quoi. Ouais. Donc nous essayons de pas en mettre à côté, ce serait bien. Enfin, plutôt ce serait cool. Alors voilà le slime que j'avais fait moi. Donc voilà. Oui bon, il est bien rond parce qu'il était dans un rond comme ça là. Vous voyez? Donc ici, maintenant là. Nous allons donc voilà. mettre les paillettes que tu veux. Donc bon, tant pis, c'est... Je le tiens. Ah, t'inquiète. Attendez juste 2 secondes. Voilà. Donc voilà les paillettes que je vais mettre dans mon truc bleu. C'est des paillettes, paillettes couleur or. Et je vais mettre aussi des paillettes bleues là. Le dernier, celui-là. Enfin plutôt des paillettes brillantes. Des paillettes blanches brillantes et des paillettes argentées. Donc elle va peut-être en mettre. Bon, c'est un peu sombre, c'est normal parce qu'on est en pleine préparation. Et il faut du sombre un petit peu. Mais bon. On a rallumé la lumière. Hop là. Voilà pour les paillettes. Elle va en mettre un autre. Ah oui, c'est vrai. C'est celui-là? Oui, c'est celui-là. Okay. Ça, c'est bien truc argenté là. Ouais, voilà. Donc voilà. Et puis là, il va falloir remélanger pour que tout soit bien, comment dire, soit bien à l'intérieur, soit bien pris dans le slime. Voilà. Et que le slime se forme bien. Il faudra attendre combien de temps avec du slime comme ça quand même. Hein. Il faudra attendre combien de temps pour que le slime... Bah, bon, ça, ce sera mon pot. Ce sera le pot de slime que j'aurai. Donc, comme vous voyez, 100% original. C'est du slime dye. Slime dye. Donc, je vous remontre le slime en attendant qu'elle le prépare. Il était là, le slime, il était dans le rond là. C'est pour ça qu'il a la forme là. C'est pour ça qu'il a cette forme.
Mais on peut faire plein d'autres formes de slime. Comme par exemple, vous voyez la petite crotte là-bas? Espèce de petite crotte rose là-bas. Et ben c'est elle qui l'a faite. Attendez, je vais vous le montrer plus près. Bon, ça colle un petit peu, mais voilà. Ça fait assez longtemps qu'elle l'a, hein, voilà. Regardez, je vais vous faire un truc. Oh non, mais... Mais non, mais Océane, tu pouvais pas te retenir un peu? Je rigole. Alors, le slime est en train de se former, c'est ça? Ouais. Tout doucement. Mhm. Donc, je vous présente un peu les paillettes, parce que je pense que vous avez pas trop vu. Donc ça, c'est des paillettes noires. Ça, c'est des paillettes, c'était des paillettes bleues foncé, mais il y en a quasiment plus. Puis là, c'est les paillettes que j'ai mis dans le slime. Donc voilà, hein. Je vous représente la machine. La machine, vous pouvez la commander sur Amazon à combien? 12,99 €. Non, c'est le paquet Et vous pouvez aussi acheter un paquet de sachets de slime à 12,99 € aussi. Il y a plein de sachets, des jaunes, des noirs, des roses, des bleus comme elle est en train de faire. Il y a la machine aussi. Elle doit coûter 12,99 €, 13 €. Et puis du coup, et ben voilà, hein. On espère que ça va vous plaire. Parce que vous nous aviez demandé dans les commentaires de faire de refaire une vidéo sur attendez 2 secondes là. Vous nous avez demandé de faire une vidéo sur le slime, du coup on vous en a fait une. Et ben ça commence bien ça. Regardez. Regardez ça. Alors, qu'est-ce que c'est beau. Vous avez vu, ça commence un peu à... Donc ça prend. Donc j'espère que vous mettrez plein de commentaires et vous lâcherez des pouces bleus. Ouais, parce que c'est pas très facile de remuer. Donc on va pas rester pendant très longtemps pendant la vidéo. Donc on vous dit à bientôt et n'oubliez pas de lâcher des commentaires, mettez un pouce bleu, abonnez-vous et sonnez la petite cloche des notifications. Vous recevrez tous nos nouveaux vidéos Toutes nos nouvelles vidéos qu'on va faire. faire. Et puis aussi, attendez, restez jusqu'à la fin parce que le slime est en train de se finir là. Regardez ça. Donc voilà, hein. Bon bah là voilà, il est en train de se finir tout doucement, mais bon ben allez, hein. Salut et à la prochaine. À la prochaine, salut. Salut.